İşğal etilgen Qırımda ekinci kün Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı soraştıralar. İşğalci akimiyet onı, hatırlatam, 2014 senesi fevral ayında parlament yanında ukrain topraq bütünligine qol tutuv mitingini teşkil etkeninde qabaatlay. Yaqında birinci sorğusında Ahtem Çiygoz fevral 25 ve 26-sında keçirilgen vaqialarğa ne sebep olğanı aqqında añlattı ve qırımtatarlarnıñ ne içün aktsiyağa çıqqanını qayd etti. Bunıñ ile Meclis er vaqıt barışıq sürette çalışqanına diqqat etti. Допрос Ахтема Чийгоза идет очень подробно. Umumen Çiygoznıñ sorğusı ğayet tafsilâtlı keçe. Fevral 25 ve 26-sında olğan vaqialarğa da yaqlaşmadıq. Meclis faaliyeti aqqında añlattıq. Meclis barışıq sürette çalışqanına diqqat ettik. Ekstremizm tasdıqlanılmay.